Ia toi whaatalo whaatu Samoa usi mai ale whaafonga. Se tasi le neo whaapoponga wa tātou tala mai Samoa, mai le tau tua le loa pei mo le nei aso tofi. Lua se fulu male lua o se tema, lua afe lua se fulu male lua. To mua atu e tātou tala. O le aso wa whaamalu ina ile ave se uma wa ia inga, mo siaki whaafo mai mo ila tau e malanga mai fafo. Ma tau nu mai i Samoa. E pei ona whaai uwhangafono ina, ile fono tanga al ka peneta ile aso ana nafi. E tu sai ma wha mau ngare soifua malolo ina. I le whaitau au whaai o i lato ua maea uma o lato tui pui pui o le COVID-19 fulma leiva. Ua manato ele ka peneta ina ia whaatino se suinga e whaingo fie mo le mamalu le atunu ufe malangai. Mo le sila fia, o ia suinga ua manatu le ka peneta o le ale to iaini fete ina inga ili lumanai. Pe a whai o le atau si sia pea e tangata, o le a malanga mai i tono Samoa ia inga e tatau ona uia mo le malu pui pui a pea o tangata lautele. Ma e o fo ia i lato ua fua e toe malanga mai i Samoa, ua mai a kon karate mo ngā luenga whaavai taimi. Inisio tātou tala. Ua mai tauina i le nei tausanga, le te leo le swinga, i le toe ngā solo ai o le fonatanga tele, ale e ka le sia whaapop tona ke wisiano Samoa, e peona amatawa usuia i le nei vai aso, mai le aso ngafua ma le aso lua, na mai tauina ai le iai o malanga whaapopo, a va au whai malanga i le vao muli whanua masale longa, mo le awina mai o ila atowe usufono. O le mau al whaalapuputonga al company vaa, e le imasani ai ona iai ni malanga whaopopo, pe a o ina usuia le fono i maalua, e pei ona iai le tele o tausanga ua mawai. Se ia vangana lava aso fia, i le tumutumu masani o tangata whe malanga ai. Whaato a iloa lea, ua iai ni malanga whaopopo. Whaalia se tasi o paanga tala fou, o se fia nga tele fo i lea, i le au whai ngā luenga, ona ua mawai fo i le avanoa e tu i titi ai ta avale i lunga o le wafu, i le alu ma le sau, mo i la tou e le i mawani avanoa i whai ngā malanga masani a le vaa. Ua whaai unga whono inga le ka peneta, le taitasi o malanga mo avanoa i ngā luenga whaavai taimi mo au se taalia, whaape ai mani usila. O nisi o suinga fou, i le mai ai loilo ina ai o le tūla whono o aia inga mo ngā luenga whaavai taimi, e pei ona tā pena i aile matanga luenga o pisi nisi a la manuia maleipa i le vaenga o loo nafa mo ngā luenga whaavai taimi. O loo mai tauina pea i le taimi nei, le tele o company i atu nui fafo, o loo mo mia pea le au nanga a o tātou tangata e anga i atu ai e ngā lulue mo atu nuu, e ala i ngā luenga whaavai taimi. Pei tai, ua sau noa le afionga i le sui pale mia, o le amata i tuina ma ilo ino na pea e le ka peneta le atu langa. Ia e whaai ua tufo ia tātou pū le tino le nei aso, inisi o tonga o saunoanga, mai le afionga le taitai o le itu o loa ngai ale malo, le sunga ia atu ila epa doktor sa ilele malie le ngoi. Silingi ai le tua ngai, e se manatu po ni manatu whaatau i matau po o whaatu lai pea, mai le teimi, e fia mawai fo e seisi manatu ese ai mai lo tato malo. O le mtapu mua o le asa o to silingia ya. O le tulanga lea o le whasalalonga wa ese nei ia whai unga po aia inga o tangata whai malanga mai whaatau lea le puipuinga o le tulanga lea ua levan taun whai mai whawhitai fōi ua avese ma ua taufi o le me moni lava o le aswa na talai ia whemalanga ina le aswa na sarta welo na avese lo ia puipuinga ia whemalanga ina o le airport na o le telea o le facility na o le telea o le facility tu le mai ia te o elea wa e tau no mai e sala ia na sa wale i lo ai
ana whaawo pēr ia tapu ia ma le ese o e whaanofo e share. Ia tono e tale whenga iai le tulanga le nā. O se aiainga e te taunu mai whai pēr siakia pe maua wa e mai ona e saulava le o e no foi lo ainga. Ia wa tele ainga luenga e le ise whataua. Le ise o ngā. Ia e mase foi le la e pe o tātou tangatai no la e plastic. Ia wa levanto e whai atu ni whawhona mea. O le tulanga lana tali atu whaftai ua saul whasala launga tapu ai. Al mea moni o le mea 11 town fight. O le vaingalona lua, o le whafsili le tulanga tutongi. Fsini ai foi fonftalai na sa al fonftalai. O le aso na toi wha e mau, whai e whai unga. O le aso le na e whatua amatai an toi tongi. A tilo i le whai unga. Se whai unga e whaingata o na malamalama. Me momoa. A whai uwhatati ese e whamasinonga le whai unga. Al palmene na fai le aso na fatino ai le vesengo mau o ina foi la e ton fa pe a mata mai ai ona to e fa wa ma tongi mai la sole na fai el fai unga le o fa le ngai e fenga tate le a tau na o malamalama ele awala na whai le unga lea. Lona lua. O le whenga whaavai al tātou malo o le vana ona muri mai ai e peifoi ona whautuaina e loi al malo o se whenga pitusini leo nā me tonu. A whai e molia se whaurulunga o se mtanga luanga matua ia se mta upo. Ona fa malolo lea. Pola la vele umil teimi fa malolo ai. Pea fa pea ole a suspend fo imal tutongi. Ole mele sa iai tasi ale masina e fa wawai lo tutongi. Isi tau mwhainga fo ilea. E fa sa oi tu pel malo. Pea talinga. Ai sau le fai unga e fa maunio sol tu la fono le ala o se fe tu pel malo ai a sau ia se fai unga e le fa maunio se unga o fai ona toi amatalo le o tanga tfenga luanga ma toi fa wawal tongi mai le aso na muta ilo na tong o se fenga pito a mirtonu le e o maltemi ne mkwale e malmalama ile rationale al famisnonga na fai ai le fai unga le sa fai o le taliatu na ele mtau pulena mtau pulon tolu o le fasalonga le o fai ua te ena ele famisnonga Australia ia le tal sangana vatu e walatu tatum tanga luenga famisnonga e fafo i mai fafo i meltama le pau e fai lona famisnonga nei ona ua le ua famaunia ma fa sala i el tatu famisnonga ia lesi to tolu lato na fau e au fie ma paunga. Alela wa te na Australia tua ia. E fa pele i le o na tapena.
ia pepa whamatalanga na vatu. Ia le melana, telea ia whasilia tupu mai ai. Ile tulanga, sao sa whale tonu te penanga afo io, le te penanga o pepanave. Ia po le tulanga fo i al fale tonu al famusino na faia ia fai ungai i Australia. Wa te le me fa pena tu pu le fa pe ni angelu ia e faia ia nei me famusino. E ia le lape. Ai o le tutau o le ua fa maunia. Ia le fau na fai le tato lava famusnonga. E malela o fa salai. Ia le totasi o le tolu le afiai. O la wingala. O le ala wafia. O le temila to e sawai ia pangwai nei. Ia lona winga. Ia ua la vea i wa afia il fams le ungalen fai il lesio lato sa fau fatas. E mantu voi tulanga fa pe. E la vea umae na fau. Lato umae fau. Il fatino ina pol fufuina o se soringa tu la forno. E mai lau Ia o le nasi to tonga ni sio tulanga o meo tupu sio tatou watu no i Samoa nei molo sila fia. Mai le tau tua le loa pe Samoa, fa fitai tele le mafuta mai, fa soifua ia.